Mag-umpisa ya pu ing Subli yang mebie. Na. Ing pangarakayanan tamu king tagumpe na babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu, pabanalan mu iting bayung api, palablaban mu kami king bayung kapanayan, pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. I Kristo, napun ampon king kasalukuyan. King kamumulan ampon king kawakasan, ing Alpha ing Omega. Kayangan ing sablang panaun. At ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya ampong upaya. King balang panaun ampon manggaman king alang angga. Amen. Amen. King kapamilatan da ring banal ampon maligaya nang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, ipanlualu na katamu. Ampong ingatan. Amen. Ing sala nang Kristong maligaya ampong sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan ampong pusu tamu. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisa kong mitmung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyupan ye ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangatmu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang bitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisa kang mitmung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balen ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo a tune Kordero e tere, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan, ing balen ning Israel king keyang pangalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud nang Jesucristo ing gapus ning kamatayan at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami. Tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binye me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum me ing banua king yatu, ating tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me, masusi nang daun ing kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati na sang itabi ing dalungdung na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasan, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame, makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu neng linigtas ing keyang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan, at nung makananu neng tinubud ing keyang sariling anak, ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king bihilya ning Paskua ning pangasubling mebie, paganakan na kekatamu ing mangabus ampong matagumpe nang dapat ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ning yatu. Ala yang kaayusan ning yatu. Tatakpan ne ning dalumdum ing kalalaman, kabang tutyup ya ing tutung masingan a yangin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala." At linto ing sala. Ikit na ing Dios king mayap ing sala. Kaybat kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ya ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a suklub, pilatan da ring danuman, bang pikawanyan ing danuman." At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub, at kewani ne niti ing danum babo ding suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, bang palto na ing malanging gabun." At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun. Balang uring ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu, ating butul kilub." At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman, ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit da ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating sala king banua, bang mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la kareng panaun ampo karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sukluban na ning banua bang aslagan de ing yatu." At iti ya ing milyari. Lelangan na la ning Dios deng aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati ning bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sikluban ning banua, bang aslagan de ing yatu. Ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, "Lunto la karing danuman deng dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua." At iti ya ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding mangaragul a yasan king danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Benindisyunan na la ning Dios at ngana karela, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat, ikayung ayup. Magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu." Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ning Dios, Paburen yeng paltaunan ing yatu ring meyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati. At ita, ya ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding meyayaliwang animal, ding animal antimo ring baka, at meyayaliwang panganimal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita, ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu, ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing egana-ganang animal, at karing egana-ganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan na ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis na ning Dios lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Benindisyunan na la ning Dios at ngana, magpakarakal kayu at kapmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup, at karing egana-ganang bage a melalang a gagapang king yatu. Ngana pa ning Dios, lawen yu, babie ku la kekayu ring egana-ganang tanaman ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, bang maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing egana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu. At ita ing milyari, linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing amak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kanam a aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uling amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at katapatan, kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu ning banua melalang ya, aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawa ya. Sablang taung lelangan na lalawan na. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kayusan ampong sintingan ning sabla, ing mikabus mung balayan, aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi, king katataulian ning panaun, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu, kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Nganang Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup, sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mapibadua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo ning gabun a malangi libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung na la man para tagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapamilatan ning pamagtagumpe ku karing ari, king sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akit da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis ya lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya naman lugal ing asyas a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampo ding Israelita. Pepadalumduman ne ing biga ing daralanan da ring tau Ehipto. Dapot, minye ne pang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e rang ikwang mekapakan lapitan king kabukas. Inatsat neng Moises ing gamat na babo ning dagat, at sepul ne ing Ginu ing dagat king kapamilatan ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukasan yang e petugut titsup itang angin, at mika malanging gabun king dagat. Mipidua ing danum at mekadalikat la ring Israelita libud na ning dagat gabun a malangi, at makipader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto, angga king dagat a kayabe da ring sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit na angga ning aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asyas a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepabre na lang mangabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera. Inya migkasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu at aliwa ing Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana ning Ginu kang Moises, "Iyatsat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitikup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera ampo karing pakasake kareti." Inya inatsat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum sadya ning katas. Migkapilit lang aligtasan do ring tau Ehipto, dapot tinulak ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, at tinagal kareng Israelita ning dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung la ring Israelita ing pamaglakad da ring malanging gabun ning dagat, kabang mangaring pader ing danum keng mingatba karela. King aldong ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatdan lang takut king Ginu reng Israelita inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita itang kanta para king Ginu, ngara: Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe. Ding kabayu da ring karelang pakasake king dagat na la inugse. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karelang pakasake king dagat na la inugse. Ing Ginu ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios, at kaku yang purian, ya ing Dios ding makatua ku. King degula na pagkanta keng kapurian. Mengari yang Grego ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto at ding karung panggera na, ampo ding mayap diling opisyal na melunud la. Inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat na ring trimbu. Tikpan na la ring maragul a alun ning dagat. Anting batu limbug alang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasadya ing upaya na. Sablang kalaban, panaspakan na la. Tiki mong linub at binili king kanakung bunduk ing lugal, O Ginu, a pinili mu kekang tuknangan, king bukud templung telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing magari king kapilan pa man. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti, atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala, a depatan mu kanita pang minunang panaun, kanitang misan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau, king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu, karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakau, o ini ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kanaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku, at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanuanan a pengaku ku kang David. Gewa kung manimuna at komandante da ring bansa a kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni, keka lang ausan ding aliwang bansa a kanita minsan e ra ka kakilala. Dapot ngeni mamirapal lang datang ban makiabe la keka. Aku, ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel, iti kaku ngan papalyarian, dinan da kang ligaya at dangalan, ngening malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e ra la kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la naman maigit matas ding paralan at pamisip ku kesa kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuanan dang tanaman at munye bining tatanam at papangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan, o e tipiran ing buri kung sabian keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios, ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan at ala kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan la tumula ding memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita, ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king lagyu na, ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na, ipamalita yu ban miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a depat na, bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan yu ing balang metung king Sion, kulisak ya at magkanta. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, a bukud mung panaligan ing meto yatu, king kapamilatan ning pamanaral da ring propeta mu, pepakilala mu la ring misteryo a pagmasusyan mi ngening kabengian. Saupan mu kaming manatiling tapat a kapulungan mu, uling bukud mung king kapamilatan ning pasiwala mu kekami, karin banal malyaring sumulung king kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, inyang manuknangan la ring Israelita king karelang bansa, dinatan de king kapamilatan na ning karelang pamibie-bie at depat. Tinuring kung marinat ing karelang dapat, anti ing babaing atyu king panaun ning pamagregla na. Pepaburen keng panandaman da ing bigsikan na ning kanakung mua, uli na ning pamakamate rang tau king bansa, ampon ding idulu a mindinat kaniti. E ku atanggap ing paralan na ning pamibie-bie ra ampon dapat. Inya kinalat ku la karelang aliwang bansa. Miinsultu ya ing banal kung lagyu nuluman miras, uling sasabian da ring tau, Mepilit lang meko deting tau king bansang binie na karela ning mismung karelang Dios. Iti minie kapigaganakan king banal kung lagyu, uling mainsultu ya ing lagyu ku nuluman miras deng Israelita. Inya ngeni, ipayabut ku karing Israelita iting sasabian ku para karela. Aku ing Ginung Dios. E para king kekayung kapakanan ing kanakung buring daptan, o Israelita, nune para king kapakanan na ning kanakung banal a lagyu a leko yu dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan ning marangal kung lagyu, ing lagyung kekong leko dengalan lubutad da, akilala ra kaniti king aku ing Ginu. Aku ing Ginung Dios ing magsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekong idolo, at king aliwang bage a minye dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu at metung a bayung pamimisip. Ilako ke kekayu ing masias yung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring tuntunan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binie ku kekayu. Kanita, manuknangan kayu king bansang binie ku karing makatua yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabie Dios, kakau yang kakung kalidua, kapilan ke kaya akit ing lupa na ban keya samba? Saskup ya ing salu ku, potang ing panaun na milabas, agaganaka ku, lalung-lalu na inyang kayabe lang taung dakal ing bale ning Dios yang kekeng inayan. Kabang masaya lang kukilisak at pasalamat ding taung tatagun king kapiestahan. Iparala mung kekang sala at ing katutuan, ban aku ing karelang patnubayan at tayaran king Sion, bunduk a banal nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kanaku king tulang e mu nanu, tigtigan keng alpa at purian da ka, O Dios, a kakung Dios. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, e ku kupas a upaya ampong sala, lawan meng mipnung lugud ing mabilug mung banal a kapulungan, pagkalaman meng manatiling kaligtasan ing meto ketawan, ban nang tangalan ning yatu ing pangabangun da ring miraksa, ing pamibayu ring sabla, at ing pangarina nang kaganapan ning sablang bage, king kapamilatan ning panibatan da, Jesucristong Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka pauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung balayan, lubus mibayu kaladua ampong katawan. Iti aduan mi, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristong Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na at mirakayanan king kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para karing kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni, mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mate para king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabie para king Dios, king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, panipasyag nang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Kalabas na ning aldo ning Sabat, sinali lang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago, at Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la at ikit da ing makalako ne ing maragul a batu, at inyang milub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bandang wanan at makaimalan yang maputi. Mitakutan la. "E kayu tatakut," ngana ning lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Linwal la at memulaing meko king kutkutan, uling gagalgal la king takut. Dapot kaninuman ala lang sinabi uli na ning pangatakutan da. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mga minamahal kong kaparokya at kapwa bininyagan na nakikilahok sa pagdiriwang sa taluktok ng ating liturhiya, ang Easter Vigil. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ganun din sa aming minamahal na kura paroko, si Apung Noli, at ang aming kapatid na pari, si Apung Meg. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang ating pagdiriwang ngayong araw, ayon kay Saint John Paul II, ang bihilya ng Paskong pagkabuhay ni Kristo ay tinatawag bilang pinakauna at pinakaina ng lahat ng bihilya. It is the first, indeed, the mother of all vigils. At tignan natin ang ating pagdiriwang sa liwanag, sa paggabay ng Diyos, sa pamamagitan ng ating karanasan bilang tao. Kahapon, pinag-uusapan natin ang paggamit ng salita para maipaliwanag ang ating nararamdaman. Ngayon naman, sa ating pagdiriwang ng Easter Vigil, bayaan ninyong pakatignan natin ang dalawang magkaiba, the two sides of the reality of life, para lubos nating maunawaan, lubos natin maintindihan ang pangyayari sa ating buhay kapag nakita na ang magkabilang sides nito. Alam mo ang ibig sabihin ng pagiging malakas, ang halaga ng healthy living, lalo na kapag naranasan mong magkasakit. Alam mo din ang halaga ng liwanag kapag naramdaman mo ang gabi ng dilim, ang gabing walang liwanag. Parang karanasan natin kanina, nag-uumpisa tayo sa madilim, ngayon pinapakita sa atin ang liwanag. Sa dilim, naipakita ng maayos ang halaga ng liwanag. Pwede din nating sabihin, alam mo at nauunawaan mo ang ibig sabihin ng buhay when you are confronted with the reality of death. Di ba ganyan ang kwento sa karanasan ng mga nagkasakit sa COVID na gumaling? Alam mo din ang halaga ng pagpapatawad kapag ka ikaw mismo natutong magpatawad sa taong nagkasala sa iyo. At bilang panghuli, alam natin ang pagkakaiba ng salitang maganda at gwapo kapag nakita nyo kaming tatlo dito sa harapan. Huwag na kayong lilingon sa inyong katabi. Baka ma-realize ninyo yung kabaligtaran. Kaya pwede ba, i-greet nyo ulit ang inyong katabi ng Happy Easter? Yung may buhay naman. Happy Easter! Iyan kasi ang ating karanasan. Nung Lenten season, medyo naglulungkot, nagdarasal, nagninilay sa pagpapakasakit ni Jesus. Ngayong panahon ng Easter, binibigyan tayo ng dahilan na pagkatapos o pagkatapos ng kamatayan, pagpapakasakit ni Jesus sa krus, hindi yon ang wakas. Dahil sa paggunita, sa pagdiriwang natin ng Easter season, pinapakita sa atin katotohanan ng buhay. Ang tawag doon, buhay na walang hanggan. At kung papansinin po ninyo, ang ating liturhiya sa araw na ito nahati sa apat na parte. Una, the Liturgy of the Light, ing kasuyuan king sala, kung saan nakita nating binendisyunan ang apoy, sinindihan ang Paschal Candle. Dahil sa pagsindi ng ating Paschal Candle, ang ating dasal, "Christ, be our light. Shine in our hearts. Shine through the darkness." Hindi tayo anak ng dilim. Hindi tayo anak ng gabi. Anak tayo ng liwanag. Kaya pwede nating sigkilan ulit, tignan ang iyong katabi, kung ang mukha niya ay mukhang Biyernes Santo pa, subukan mong ngumiti sa kanya at ipaalala, tayo ay anak ng liwanag. Tagadala, tagabahagi ng liwanag na kaloob ni Kristo. At sa pagpapahayag ng Exultet, o ang tinatawag na Easter Proclamation, ipinapahayag sa ating lahat kung saan nag-umpisa ang lahat-lahat, kung ano ang naging dahilan ng ating pagkakawalay sa Diyos, hanggang sa panahong tayo'y tinubos ng kanyang pinakamamahal na anak. Kaya paalala sa ating lahat ng ating liturhiya, sa ating umpisang part, ing kasuyuan king sala, we are children of light. Anak tayo ng liwanag. Tayo sana magsilbing gabay sa ating kapwa. O di ba? Alam din natin ngayon, mas nauunawaan at tumimo sa ating puso karanasan ng mahabang pakikinig. Matapos nating pakinggan ang mga pagbasa, imagine, anim lahat yon. Kaninang nakaupo ako sa may gilid, nagbibilang din ako kung pang-ilan na. Narinig natin ang mga pagbasa mula sa Lumang Tipan at sa Bagong Tipan. Paalala nito sa ating lahat kung paano nangyari, paano naisakatuparan ang kwentong pagkakaligtas natin o pagkakaligtas ng Diyos sa atin, bunga ng ating pagkakasala. Unang pagbasa, galing sa creation story. Pinakita at ikinuwento sa atin ng ang Diyos ginawa o nilalang niya ang lahat-lahat. It is God who created from nothing to everything. Pagkatapos nun, ang sabi niya, "Let there be light." Sumunod naman, pwede nating sabihin, yung karanasan na pilit tayong pinapalapit ng Diyos. Sabi niya, "Meko keni, ikong sablang kakau, o ini ing inuman yu. Meko keni, ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman." Noong naririnig ko po yun, ang aking naalala, lapitan ye i Dong king PMG. I Paul a liturgist ning pisamban maragul. E na ka mamaus, Doktora ampong Arwin. E kami pakarine. Dahil lagi silang nandiyan kasama ng kanilang mga kamiyembro, kasama ng ating mga tagapagbasa, always ready to help. Sa sulat naman para sa mga taga-Roma, paalala sa ating lahat na tayo bilang nakikiisa sa kamatayan ni Kristo, paniwala natin, tayo'y muling mabubuhay kasama niya. Dahil ang kamatayan, siya ang first step to be with God. At yan din ang nagiging dahilan bakit natuto tayong manahimik at makinig para mas malasap natin, mas maunawaan natin ang halaga, ang importansya ng ating pagdiriwang sa gabing ito. Dahil ang kwento ng ating kaligtasan, the history of salvation na nag-umpisa sa creation story hanggang sa muling pagkabuhay ni Kristo. Katulad ng narinig natin sa nabasang ebanghelyo, hinahanap nila ang katawan ni Kristo sa isang libingan. Pero ano ang sabi sa kanila? Siya'y muling nabuhay. At ito ang ating kwento. Tawag natin dito, mabuting balita. Kaya ikalawang paalala sa ating lahat, we are called to be listeners and proclaimers of God's good news. Kaya ikalawang paalala, liturgy of the word, we are called to be listeners and proclaimers of God's good news. So, konting recap lang po. Unang paalala, in the liturgy o king kasuyuan ning sala, we are called to be children of light. Ikalawa, we are called to be listeners and proclaimers of God's good news. At sa pangatlo, alam niyo po ang una kong naalala, si Bishop Dong. Kasi lagi niyang tanong kapag ka siya'y nagkukumpil o kaya nakikipag-usap siya sa amin, agad niyang tanong, "Tuwing kailan mo ba sinasakwil si Satanas?" Sige nga, ikaw, tuwing kailan mo sinasakwil si Satanas? Alam niyo po, ginaya ko si Bishop Dong. Kapag ka ako yung magbibinyag dito, tinatanong ko din yon sa mga nagpapabinyag. Tuwing kailan niyo sinasakwil si Satanas? At ang common na answer, yearly, monthly, weekly, everyday. Tulad ni Bishop Dong, hinihintay ko yung sagot na every minute, every second. Dahil yon ang sagot, every minute, every second of our lives, we are called to renounce Satan. We are also reminded that part of believing and professing our faith is to renounce sin. Remember, ang lahat ng ginawa natin mula nang mag-umpisa ang Lenten season hanggang ngayon, sana lahat ng ating ginawa tumimo, magkabunga sa ating buhay. Tinulungan at tutulungan din tayo para magbagong buhay. And my dear brothers and sisters, as we renounce sin and profess our faith, we are called in the newness of life. Christ makes all things new. Binabago niya ang lahat, kaya magbago ka na rin. Sana iyong pananampalataya mas lumalim. Kaya ikatlong paalala sa ating lahat ngayong gabi, liturgy of baptism. We are called to the newness of life. At pagkatapos nating isakwil si Satanas, matapos nating i-profess ang ating pananampalataya, after doing everything, pansin niyo ba, papakainin, papalapitin tayo ng Diyos para mag-share sa Eucharist, to share in a common meal. At ang tawag natin dito, liturgy of the Eucharist. Matapos ipakilala ang ating pagkakakilanlan bilang children of life. Pagkatapos at matapos pakinggan ang kwento ng ating pagkakaligtas, matapos nating itaboy ang pagkakasala at yakapin ang pananampalataya, ngayon naman ang paalala at patuloy na binibigay sa atin ng Diyos, kanyang katawan, para tayo'y mas lumakas, mas maugat sa Kanya. We are continually being strengthened and transformed by the Lord's presence. Di ba? Kapag ka tinatanggap natin ang katawan ni Kristo, si Kristo pumapasok sa ating pagkatao. Ibig sabihin nun, kung talagang naniniwala ka ng munting ostya na binigay sa'yo ay ang katawan ni Kristo, sana tulungan ka niya para mas maging katulad at kamukha ka ni Kristo. Tandaan, sa buhay natin, yan ang laging paalala ng Diyos. Maging tinapay din sana tayo para sa ating kapwa. Dahil si Kristo ang tinapay ng buhay na mula sa langit na ipinagkakaloob sa ating lahat. At dahil doon, binubusog at pinapalakas niya tayo, sana yan din ang gawin natin sa ating kapwa. Ikaapat na paalala, Liturgy of the Eucharist. We are called to be like Christ, ready to be taken, broken, and shared. Yan po ang apat na paalala sa ating lahat. We are called to be children of light. We are called to be listeners and proclaimers of God's good news. We are called to the newness of life in Christ. And lastly, we are called to be like Christ, ready to be taken, broken, and shared. Kaya ang challenge po sa ating lahat, first, we need to share light, not darkness. Tanong, kapag nakikita ka ng iyong kapwa, kapag dumaraan ka at nakikibahagi ka sa kanilang buhay, sana wag lungkot ang iyong dala-dala. Sana wag pagkamadilim ng buhay ang kanilang makita sa iyo. Sana masabi nila kapag ka ikaw ay kanilang nakikita, "Ang mundo kong medyo makulimlim, ang mundo kong nawawalan ng kulay at buhay, nagiging mas matingkad, kaaya-ayang tignan, dahil naririyan ka, sumasakapiling ka namin." Ikalawang challenge, we need to share good news, not fake news. Kaya bato-bato po sa langit, lalo na ngayong may COVID, please refrain and stop from spreading fake news. Hindi naman po nakakatulong yon. Nakakalungkot lang. In the past weeks, ang saya-saya po mag-Facebook kasi laging nakikita, prayers for our frontliners, prayers sa mga nagkasakit at namatay ng COVID, prayers para sa bawat isa. Yon ang good news. Ikatlo, bilang mananampalataya, challenge sa ating lahat. We need to share and have faith in God. Kung talagang mas tumitimo sa ating karanasan ang ating pagdiriwang ng Holy Week, sana ang maging response natin, malalim na pagkaugat sa Diyos. Oo, pwede nating sabihin, iba at unique ang ating pagdiriwang ng Holy Week this year. Kasi wala tayo sa loob ng simbahan. Kasi hindi punong-puno ng tao at mananampalataya ang simbahan. Pero hindi lang naman po doon nag-uumpisa ang lahat. Pinaalala din sa atin ng Diyos, na ang umpisa ng ating pananampalataya nag-uumpisa, umuugat sa ating karanasan bilang pamilya. Di ba, mga magulang, pinangako nyo sa simbahan nung kayo'y ikasal ni nanay at ni tatay, palalakihin ninyo bilang mabuting mananampalataya ang inyong mga anak. Yan din ang sinagot nyo sa pare nung binyagan niya ang inyong mga anak. Sana gawin itong totoo. Sana mas maramdaman natin at maging excited tayo kapag bumalik na tayo sa ating nakagawian, kapag ka pwede nang pumunta sa simbahan, sana magpunta lagi bilang isang pamilya. At bilang panghuli, ang pinakamagandang challenge sa ating lahat, to be like Christ. At kapag ka sinabing to be like Christ, laging positive ang way of thinking. Laging magaganda ang nakikita sa buhay. Kung sakali mang may naging gusot sa iyong karanasan, ask the help of God that He may enlighten and give you the real meaning of your way of understanding about life. Sana maging katulad, maging kamukha tayo ni Kristo. Nakikita natin ang kanyang mukha sa mukha ng ating mga kaibigan, kapatid, at sa mga hindi kakilala sa buhay. Laging tandaan, to be like Christ is to be a forgiving individual. To be like Christ is to be compassionate with them. To be like Christ is that you're willing to share everything, dahil ang marunong mag-share, hindi naman nauubusan. Yan ang paalala, yan ang challenge at mabuting balita sa ating lahat sa gabing ito. Kaya, lagi sanang tandaan, sa pagdiriwang ng Bihilya ng Paskwa, sa paggunita sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo, ang lahat nagkakaroon ng liwanag. Ang lahat nagiging tagakinig, taga-proclaim ng kanyang mabuting balita. Ang lahat nagiging bago. Ang lahat nagiging katulad niya. At bilang assignment po ninyo, starting from this day forward, first, share good news. Huwag fake news. Ikalawa, laging tandaan, ang taong nagbabago, ang taong may malalim na pagkakaugat kay Kristo, ay yung taong nakikita ang mukha ng Diyos sa kanyang kapwa. Remember the creation story. Nang tignan ng Diyos ang kanyang mga likha, pagkatapos niyang nilalang ang tao, ang kanyang remark, "It is very good." And going back about our understanding with the realities and events of our lives, all we need to do is to look on the two sides of the coin. Kapag ka natuto kang maging malungkot, tandaan, hindi yon ang wakas. Dahil pagkatapos ng lungkot, merong tuwa. Pagkatapos ng ating Lenten season, merong tinatawag na Easter season. Dahil para sa Diyos, dahil sa Diyos, ang lahat nagiging bago. Ang lahat pwedeng mag-umpisang muli. Di ba, karanasan din natin bilang tao, Ang sarap-sarap tignan ang pagsikat ng haring araw. Yun kasi yung experience na kung saan ang dilim natatalo ng liwanag. Yun ang tanda ng isang bagong umaga. Panibagong pag-uumpisa kasama ang Diyos. At dahil nakita ninyo na kami, nakita na ninyo ang imahen ng Kristong muling pagkabuhay, ibig sabihin nun, totoo na ang sinasabi at kanta-kanta ng anghel. Paldas mu, lukas mu, Maria. Alleluia. Kaya muli po, sabay-sabay natin ibigkas. Ing Ginu sinubli yang mebie, alleluia, alleluia. Sa lahat po na nakikibahagi sa ating live streaming, isigaw natin ng lakas loob. Ing Ginu sinubli yang mebie, alleluia, alleluia. Ing Ginu sinubli yang mebie, alleluia, alleluia. Amen. Atyu tana pu king katlung dake, ing liturhiya dikil king binyag. Gampanan taya pu ing pamamendisyun king danum at ing pamibayu king pangaku ning binyag. Kaluguran kung kapatad, ipanigapu tamu king Ginung tamung Dios, ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king pangabinyag tamu. Ibayu na kata sana pangatau at papanatilian na katamung tapat king Espiritung tinggap tamu ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting banal a kabengian, ining kapulungan mu magpuyat ya king pamanalangin. Mantabe ka sana kekami ngening pigaganakan mi ing makapagmulalang pamaglalang mu, at ing lalung makapagmulalang pamanatbus mu. Bendisyunan mu iting danum a makapagpasibut king bini at magkalub kasngawan ampong kalinisan kekami. Gewa ming metung a talasuyu ning lugud ampong ganaka mu, king kapamilatan ning danum, sidsad mi king katimawan ing kapulungan mu, at inampat mu ing karelang kau karin king ilang. Kambe ning danum ding propeta mu, pemalita ra karing sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan na ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau king danum a babie bayung pangabait. Papalyarian mu sana king iting danum, paganakan na ing pangabinyag mi, at paintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mengabinyag king misteryo ning pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamie mu na. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu. Inyang sikwil ta i Satanas at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo, uling kayang banal, king kayang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing panamuyut ning dewakan, ampong paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan, ampong prinsipe ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait king nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk king wanan ning Dios? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, ampon king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. O Dios, a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan, papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, manggaman king alang angga. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin, lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman o saring kekatamung kayadwanan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mipnung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad mika kasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebieng Kristo. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, balu mu ring mialiwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At atyu tana pu king kapat a dake, ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios at maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryu ning pangakabus mi, a inumpisan mi nang pagmasusyan king Eukaristia, iyatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian da ka ampong pasalamatan kapilan man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua, miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pagamu-amu mi, palukub ampong pabanal mu king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layung makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, i Santa Maria Goretti, i Santa Gemma Galgani, i San Pascual Bailon, at i San Benedicto, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco, ing Papa mi, at di Florentino at Pasiano, ring obispu mi, ding sablang obispu, i Nolasco, i Mark Christopher, i Marvin, ding sablang pari ampon diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulu Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi sana ing makaligtas a misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu, pisan metung kami king kapayapan ampong lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap mu naman karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyaun a bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisauli ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen Maria. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Dakal pung salamat kekayu ngan ding mekiabe kaniting Santa Misa o Banal a Eukaristia. Bilang pamagsadya pu at kapigaganakan at pamagmasusi king pangasubli nang mebie ning kekatamung Ginu. At bukas pu, aldo Domingo, aldo ne ning Ginu, uling sinubli yang mebie king katlung aldo, ya pin ing aldo Domingo. Domingo Dominus, Ginu, aldo ne ning Ginu. Nya bukas pu ing Santa Misa tamu, alas 7:30 ning abak, Kapampangan, alas 10 ning abak, English, at ita pung gatpanapun, alas 5, Tagalog. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Ing Regina Caeli, tumula ka, o Reyna ning banua. Alleluia. Pauli ning meging karapat-dapat kang mibait anti ing king kasna. Alleluia. Ipanalangin mu ke king Dios. Alleluia. Magsaya ka at tumula ka, o Birhen Maria. Alleluia. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na naman Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iduku ila ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening yabirian na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikua yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngeni magmasusi kayung mipnung tula king piesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana, kambe na naman ing saup na, ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusian king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing misa meyari ne, ume kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Palakpakan taya pu ing Ginung sinubling mebie.